żółb chciał założyć rodzinę. Znalazł sobie ciepłą norkę po myszach i urządził ją tak, żeby jego przyszłej żonie było wygodnie. Wtedy do norki wpełzła wielka gąsienica i przyczepiła się do sufitu. Idź sobie stąd, to mój dom, powiedział żółb niegrzecznie. A ja niedługo będę rusałką, pawikiem i nie ruszę się, rzekła gąsienica. No to ja ci pokażę, zawołał żółb rozgniewany i zaczął głośno bzyczeć. A ja się nie boję, odrzekła gąsienica i zaczęła się kręcić, wirować na mocnej nici, aż się zamieniła w twardą poczwarkę. Po trzech dniach z poczwarki wykluła się bajecznie kolorowa panna motylka, rusałka pawik. Zaczęła prostować i pielęgnować swoje skrzydełka. Gdy to żółb zobaczył, aż westchnął z zachwytu. To może ty będziesz moją żoną, co? Zapytał. Ale panna motylka nie chciała być żoną żuka. Zadarła dumnie nosek i odleciała. Wieczorem została żoną innego motyla, prześlicznego pazia królowej.